Damini debata nasumurung siang saluhutna roha. Ima mangaramoti hati-hati rohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata tu kita saluhutna di minggu patuluhon dung Trinitatis sadarion. Imanan yenet sian Evangelium Matius bindu 10. Mamuka maisian ayat 32 sah rodi 30 sia. Matius pasal yang ke-10 ayat 32 sampai 39. Ujahahon ma di tonga-tongata tapa ihud-ihud ma di bagasan roha. Ai ganup nama katindakon au di jolo ni jolma. Ido hatindak konoku di jolo ni damang na di banua ginjangi. Alai ganup naman swadahon au di jolo ni jolma. Los swadahonokku doi di jolo ni damang na di banua ginjangi. Unang madiripu rohamuna na mambuan dame au umbahen naro tutanoon. Ndada naro au mambuan dame tungpodang do. Ay narodo au pabadahon anak tu amana. Boru tu inana. Parumain tu simatuana boru. Jalatung dongan nasajabu gabi musu ni jolmai. Na humolong roha di amana manang di inana asa diau. Dang tamai sisiakku. Jalan aku molong roha di anakna dohok di boruna asa diau. Dang tamai sisiakku. Jalan naso mamorsan silang natu imanai lo mangihutonau. Dang natamai sisiakku. Anama ay namarhamauhon ngoluna. Ngoluni ido namago sogut. Alay nasumeahon ngoluna alaniau. Ido jupangan ngolu sogut. Imasahatna. Amang inang huriani Tuhan Yesus Kristus. On masada hatani Tuhan Yesus na umaol atusa di Bibel. Ini adalah salah satu firman Yesus yang paling sulit kita mengerti. Jala gudang dong nasala mangatusi turupukon. Naso jadi pakeon turpukon lau mamitori parbadaan di tonga-tonga ni keluarga ta. Suatu ngadong namando ngadi suri rakom Yesus merbadai maama doho anakna, ina doho boruna, simatua doho parumainna. Naso jadi pakeon turpukon lau mamitori aka parbadaan parsalisian di tonga-tonga ni keluarga ta. Dan dia kalau mohon Tuhan Yesus kita merbadai manang marsalisi dohok keluarga tasat diri. Manang tu anakna, tu borutta, tu amokta, tu inokta, tu simatuata, manang tu parumain. Naso jadi pasombuon natoras niba, dung matua nasida. Alani sotung pakeon turupukon. Memang ikon musuot do. Isini jabungi basat diri. Suatu ngadong namandok songoni. Amang inang adong tolu sikap dasar hapor seaon na ikon tatiup na parjolo. Asa tutu kita mamparsangapi natorasta dohot makaholongi keluarga tasat diri. Asa tutu sian nasa roha kita mamparsangapi makaholongi natorasta. Makaholongi keluarga tasat diri. Tanggung jawab tado songon natoras. Manarihon ianakota. Baliksa tanggung jawab tado songon ianakon. Marmudu-mudu natorasta. Ngolodung matua nasida.
Satu sikap dasar Kristen, kita harus menghormati orang tua dan mengasihi keluarga kita. Bertanggung jawab atas keluarga, atas orang tua kita. Di Matius 15 ayat 4 sahat tu onom. Heado dipicang Tuhan Yesus halak Yahudi. Ala didok nasida tu amongna. Dang adong be nabui bainokku tuho amo. Ala ngahu pake lahu manggar pilihan. Dipicang Tuhan Yesus doi. Dang adong alasan. Ala nunga manggarar aka pilihan tu bagas joro. Gabi dang adong be nabui bainonna tu natorasna. Dohot hatana asik. Naso jadi pakiota manang ahape alasan. Paluahon tanggung jawab ta. Tu keluarga ta sendiri. Tu natoras manang tu anak. Di mana parjolo sitio kota. Di ngotamudo. Tiki diparsilakon Tuhan Yesus. Ngegatung Tuhan ni di hau pinarsilang. Toktong do disarihon ibana inana. Tuhan Yesus sudah tergantung di atas kayu salib. Tapi dia masih memperhatikan. Masih melihat kebutuhan dari ibunya. Padahal dia sudah tergantung sekarat di kayu salib. Siani dapat kita sadar prinsip. Songon halak Kristen kita. Ikon hakolongan do HP. Ikon parsangapan do HP keluarga. Sian nasaroha. Satutu tutuna. Imara parjo. Nah paduahon sikap dasar haporsion. Ikon mangule do kita sadinggan-dinggan na. Ikon mulaulaon do kita sadinggan-dinggan na. Asa maduma. Asa mamora kita. Amanginan. Dang diorai. Tuhan Yesus asa maduma, asa mamora kita. Justru disuruh do kita asa ringgas mulaulau asa sonang golutta. Ala ni idang boy pakeon turpukon lau mando memang ikon susah do golutta molo taihuton Yesusi. Dang boy pakeota turpukon mando sudi namang ihuton Yesus ikon susah do goluna dao. Sonang do goluna sudi namang ihuton Yesusi. Ale di sosok kita asa padup kita mula-ulau. Nah patuluhon. Sikap dasar ni haporsiao. Asa say toktong talului hademahon. Hadameon hasonangan. Supaya kita selalu mencari kedamaian, keamanan, kesejahteraan selama kita hidup. Di Rom 12 ayat 10 di doa apostel Paulus. Itap natar bahe kamu. Tiopamu madame. Tu saluhut hala. Itap natar bahe kamu. Sedapat-dapatnya kalau tergantung padamu. Hiduplah dalam damai dengan semua orang. Di Rom 15 ayat 2. Tong di doa aposteli. Ganup kita. Ikon membahen halomoan ni rohani donganna. Lau padinggaton. Jala paulihon. Ganup kita ikon mambahen halomoan ni rohani donganna. Lau padinggaton jala paulihon. Dang joma parbada kita halak Kristen. Kita bukan orang yang hobi berkelahi. Ado ata batakna halak na hobi berbedai. Parbada busi do. Parbada bulun do. Daun. Dang lomo rohani Tuhan Yesus gabi parbada kita. Dan siluluan sahid. Kita tidak harus mencari-cari penyakit, mencari perkara, mencari masalah. Kita harus hidup mencari ketenangan, kedamaian, sukacita. Dan kita harus berusaha bekerja keras supaya hidup kita berkecukupan. Kita kaya. Supaya kita mampu melakukan banyak hal. Molo songonido sikap dasar ni hapor siaon. Ahado jamita buaton sian turpukon.
Jadi kalau 3 sikap dasar itu, sikap dasar iman, apa yang kita bisa petik dari kata-kata Yesus yang sangat keras tadi? Nama ceposinake. Adung tulu. Naparjulu. Ikon umbiar, umpos, jalahu molong rohata di Kristus. Asa mida jolma, termasuk mida natoras, mida anak, dohot keluarga. Ikon umbiar, ikon umpos, ikon humolong rohata di Kristus. Asa mida jolma, termasuk mida natoras, anak, dohot keluarga. Dahi lapatan ni pati parjolo nata guruhon teki marguru malua kita. Kita harus lebih takut, lebih percaya, lebih kasih kepada Allah daripada kepada manusia, termasuk keluarga sendiri. Ikon holong situtudo kita di keluarga ta. Ikon holong situtudo kita di natorasta, di anak ta, di borutta, di keluarga ta. Alai. Ikon umbalga, jala umbaga siani. Holong ni rohatta di Kristusi. Holong rohatta di keluarga ta mace holong. Holong jalan mace holong rohata di natorasta, di anakta, di borutta. Alai ikon humolong umbal gadope holokta tu Kristus. Asasian mida keluarga tai. Amang inang dohot hata na asik. Di bagasan holong tu debatado akka holokta di jolma. Somalna sadalan do holong tu dibata do holong tu natoras. Somalna sadalan do holong tu ianakon tu holong tu dibata. Dangarung masalah. Idung na terjadi ganup ari. Alai disada tiki bui do maralo holong tu dibata asa tu holong tu natoras manang tu keluarga. Molo maralo tona ni natoras asa sian tona ni dibata. Molo maralo somalna sadalan do tona ni natorasta do tona ni dibata. Ale molo disada tiki marimba berbeda, bertentangan perintah orang tua dari perintah Tuhan. Marlaku ma nanido ni Yesus di ayati. Ikon humolong kita di debata. Ikon humolong kita di Kristus. Asasian di natorasta satiri. Dang namando, dang holong kita di natorasta. Dao, toktong do holong. Ali umbal ga holong ta di Kristus Tuhan tai. Asa di natorastai. Molo disadatiki. Maralo pangiduan ni dakdana. Asasian pangiduan ni debata. Manang beape holokta tu dakdanahi. Ikon pangiduan ni debatado uluatta. Kalau di satu waktu permintaan anak-anak berlawanan dengan permintaan Tuhan, maka kita harus mendahulukan permintaan Tuhan. Ido nanidok ni Tuhan Yesus nakin. Disada piki, dang diganuk piki. Di satu waktu, boy do HP, maralo kita tu keluarga ta sendiri. Ido nani alaman ni panurirang Yeremia. Natajaha di epistel nakin. Di sada pihak mace holong rohani panurirang Yeremia tu dibata. Neng uluan na paretani dibata. Ale di pihak na asing. Maralo pangiduan di bangsa Israel. Gabi dilema marukil ma panurirang Yeremia. Di sada pihak mace holong rohana tu dibata. Ale di pihak na asing mace holong rohana tu bangsa Israel.
Ape maralo di bata di sadatiki dokot bangsa Israel. Susah mapanuri rangi. Neng lari meibana di do ibana molosongonon ku tinggal kon maha panuri raku. Dangulu biau marjamitai nimna. Ape dang terbaik sa. Amang dokot inang. Jamita sadario neng paingoton kita. Asa naso jadi holongan rohaniba di jolma asasian di debata. Ido na didokni di Ulaun Apostel 5 ayat 30. Ikon umbiar kita mida debata asa mida jolma. Ikon umbiar. Ido na didokni Martin Luther lapatan ni pati parjolo di katekismus nata guru hontiki maluai ikon umbiar, ikon humolong, ikon umpos rohat tadi di bata asamida jolma. Amangina marhiti jamitau neng taswaton tu bagasan diripta. Kita ingin mengatakan kepada hati kita, dangadong nanggo sada halak manang ICPI na tau manirak kita sian debata dohot sian Kristus anakna. Dangadong nanggo sahalak be na marhak manirak kamu manirang au sian debata dohot sian Kristus anakna, termasuk akan nakina holongan ni rohatta. Kepada anak-anak muda, salah satu aplikasi dari firman Yesus ini, betapapun kau sayang atau cinta kepada seseorang, orang itu tidak berhak mengajak kau keluar dari Kristus. Betapapun sayangnya kau padanya, betapapun berharganya dia di hatimu, dia tidak berhak melepaskan kau dari Kristus. Buido disadatiki amang inang namangela ita justru nama cejono tu kita dan kanu piki disadatiki bukan selamanya, tapi ada waktu-waktu tertentu justru orang yang paling dekat dengan kita yang menggoda, yang menjadi godaan bagi kita untuk meninggalkan Kristus, meninggalkan Tuhan. Orang pertama yang mengalami itu adalah Adam. Yang menggoda dia justru orang yang paling dekat dengan dia, kekasihnya sendiri. Dan jauh lebih sulit menolak godaan orang yang paling dekat, orang yang paling kita hormati, keluarga kita sendiri, ketika mereka mengajak kita, menggoda kita untuk meninggalkan Tuhan. Gimana parcolo? Napa dua kon? Ado jamita tu kita. Asaradi kita mengadupi hamaolon. Asaradi kita mengadupi hamaolon dokot manaon hasusaan molotung. Alani haporsiaon manang hasit tongani ikon maol ikon adupan hasusaan. Supaya kita siap menghadapi kesulitan, menghadapi kesusahan kalau diperlukan. Karena iman, karena kebenaran. Sahali nari amang inang kurian itu hatta. Somal na hasonangan do, somal na akasilas ni roha do dapat kita. Molo mangulu kita di bagasan hasitongan di Kristus. Biasanya kita akan mendapatkan kebahagiaan, sukacita ketika kita hidup dalam Kristus. Alai adong do tiki-tiki tertentu dan galup tiki. Gabi mengadupi hamolok kita, gabi manau kita, ala porsea kita tutukan Yesus. Jala mangulu kita
di bagasan hati goranda. Adong dosa da tikki, dang adong taula na salah, dang adong taula na jahat, ale gabi manaon kita, gabi mangai kita. Tidak ada kita lakukan yang jahat, tidak ada kesalahan, tapi kita jadi menderita. Molo masa si songoni amang ina unang mabiar. Molo masa si songoni amang ina martua makita. Ale nunga taruli kita disilang di sitaono ne Kristusi. Bila karena iman, bila karena kebenaran kita menderita, bergembiralah. Karena apa? Karena kita sudah mendapat bagian dalam salib, dalam penderitaan Kristus. Alanido di surat Petrus, molo tajaha anon surat Petrus, mulak kita sia jabu, tu jabu. Dido, unang maadong siya kamu namanaon ala diula na jahat, manang ala sodiula na dingka. Unang maadong nang gosada siya kita, namanaon ala diula na jahat, ala manako, ala margabus, ala korupsi. Manang ala sodiula na dingka. Alai, molo ikon gabi manaon kita, ala mangula hasitongan. Martua makita, nunga doho kita, gabi sisean ni Kristus. Si pasini ngondo akahamaolon dokot hasusaan. Kesulitan dan kesusahan sebaiknya dihindari. Perkara tidak usah dicari-cari, penyakit tidak usah dicari-cari. Tetapi bila satu ketika kita harus mengalami kesulitan, mengalami kesusahan karena benar, karena beriman kepada Kristus, jangan pernah takut dan jangan pernah mundur. Ido nanidokna resiko kebenaran. Ido nanidokna tuhor kos sisean ni Kristus. Itu yang disebutkan sebagai kos, sebagai harga yang mesti dibayar oleh murid-murid Yesus. Napa tuluhom jalan aparpudi. Ado nabui dapat kita sian Matius 10 32 tu 30 siai. Ikon tok tongdo umarga di rohata Kristusi. Ikon tok tong umarga di rohata Kristusi asa sian nasa hamorao. Termasuk sian mulu, termasuk sian kosata sendiri. Amang inang arga jalari kok situ tudo kita sinamot manang hamorao. Jalai kon marsitu tudo kita asa di kita ke sinamot, di kita ke hamorao ni. Alai ikon tasuaton do tu roha dohot pikirapta adong do pena umarga sian sinamot, sian hamorao ni. Amin. Kristus Tuhan ta. Siluluan hamorao, kekayaan dicari, diusahakan. Tetapi kita tidak akan pernah mengizinkan kekayaan itu melepaskan kita dari Kristus. Dang tarpalua, dang targadis kita Kristusi, alani hamorao. Seandainya ada yang menawarkan uang kepada kita 1 miliar, 10 miliar, 100 miliar. Kita harus bisa mengatakan tidak. Jika permintaannya adalah tinggalkan Kristus. Kejadian itu hampir tidak pernah terjadi. Tetapi andai kata satu ketika terjadi, ada yang menawarkan uang dalam jumlah signifikan, jumlah luar biasa signifikan, tapi dengan satu syarat, tinggalkan Kristus. Maka kita harus berani mengatakan tidak. Sangat jarang terjadi orang Kristen harus membayar nyawanya. Tetapi di Timur Tengah baru-baru ini ketika terjadi konflik dengan ISIS, banyak orang Kristen yang harus memilih nyawanya atau Kristus.
Dan sebagian besar orang Kristen mengatakan, lebih baik cabut nyawa saya daripada saya harus mengkhianati Kristus. Idon na didok ni Jesus diayak parpudi ise na sumeahon hosana idon na dapotan anguluan. Itu hampir tidak pernah terjadi, jarang terjadi. Tapi satu ketika itu terjadi, kita berjanji kita tidak akan pernah mengkhianati Kristus Tuhan kita. Alani amang ina mace argado di kita haki pasoni alai naso jadi soado honoton Kristus asa malum iba argado haki pason alai naso jadi soada honoton Kristus asa jupang di iba hamaluma alani i manang songo dia pesahit ta posina dang lau hita tudado umarga do di hita Kristus asasian hamaluma mace argado di hita sinamot alai naso jadi tinggal honoton Kristusi alani sinamot alani i manang songo dia pe pogus na iba naso jadi iba manako. Bagaimanapun kita miskinnya, kita tidak akan pernah mau mencuri. Dan bagaimanapun besarnya tawaran, godaan, kita tidak akan menjual Kristus, Tuhan kita. Mace argado di kita, akah nakina holongan ni rohata, akah hasoloan ni rohata. Alena so jadi tak tinggalkan Kristus, akan inahina holongan. Akahasoloani molo masai amang ina baru mahita didokna sisean ni Kristus. Ketika kita berani memilih Kristus, maka pada saat itulah kita menjadi murid-muridnya. Dan percayalah, semua orang yang setia kepada Kristus akan menerima upahnya sekarang dan di masa yang akan datang. Sudah halak na satia, sudah halak na ulu manaon, ala ni haporsionna, jalo onna do upa sian Kristusi, sonari, dohot di hanguluan, sokot. Amin. Mau lihat mahu pasar tami tuho ali di bata. Disungguli ho dohami marhiti jamita sadarion. Asa huha holongi hami natoras nami. Keluarga nami, yanakon nami. Asa sian nasa gugus, sian nasa roha kami Tuhan memparsangapi. Manarihon makaholongi keluarga nami. Dan tergantung tu situasi, dohot kondisi tanggung jawab nami maradopon keluarga nami. Manang songot dia pe maolna situasi. Manang songot dia pe Tuhan terbatasna gugu nami. Paingot kami, asa toktong kami bertanggung jawab di keluarga nami be, di natoras, di anakon. Di paingot hodo kami Tuhan, asa ringgas kami mula-ulaon, asa padut kami Tuhan. Asa madu mangolu nami, sonak kami. Di paingot hodo kami Tuhan, asa marbisuk kami. Asa unang hudiore kami Tuhan sahit nami satiri. Asa unang hudiore kami Tuhan aka masalah, aka perkara. Namamben susah ngulu nami. Alai Tuhan dipaingot ho kami marhiti-hiti jamita sadarion. Ikon umbiar. Ikon umpos.
Jala ikon humolong rohanami di debata dokot di Kristus anak nai. Asa mida nasa joma. Termasuk diri nami sendiri. Keluarga nami sendiri. Di paingot hodo kami Tuhan marhiti-hiti jamita sadarion. Asa radi kami manaon molotung ikon putau kami Tuhan. Alani haporsyao. Alani hasitongan. Papos marohan nami Tuhan. Saya sonang dongolu nami. Molohu ikot kami Tuhan Yesus. Sonang do kami Tuhan. Demak dongolu nami. Molo mangulu kami di bagasan hasitong kami. Alai. Molo disadatiki. Ikon mangai. Ikon mangadupi hamaulah kami. Alani haporasyon nami sendiri. Alani hasitong kami. Asa unang tahutak kami Tuhan. Asa unang mundur kami. Asa marlas ni roha kami nunga taruli kami disilang ni Kristus. Di paingot hodo kami Tuhan hodo na umarga sian saluhut nadong. Macai argado di kami Tuhan akasinamot akasinadongan. Ale paingot kami. Umarga doho Kristus. Ala ni i. Naso jadi paluon nami ho. Ala ni hamorao. Ala ni sinamot. Manang ala ni sahala. Manang ICP. Bain mahami Tuhan gabi sisiamu. Jala leo ma upa. Hapor siaw. Upah hasation nami. Mengikuton Yesus. Tuhan nami. Amin.